Góðan og blessaðan daginn, gott fólk. Ég átti alveg hreint dásamlega nótt. Gist á Nordic Natura. Þetta til að gera nýjum smáhúsum við vestari, já, hvað segir við, vestara og Ásbyrgis. Alveg frábær staður, friðsæll, góð hús. Og núna stend ég fyrir utan verslunina í Ásbyrgi og ætla héðan að keyra fyrir sléttu. Ég ætla að fara héðan út á Kópasker og við endum á Raufarhöfn í kvöld. Svo, þetta verður góðu dagur, krakkar. Þetta verður æðislegt. Kópasker vinalegur bær, nálaðan við náttúruna mikil, en það hér mikil fuglaskoðun. Fuglaskoðunar koma mikið hingað og sérstaklega út á Melrakkasléttu og koma við hér. Hér hefur við reist fuglaskoðunarhús niðri við sjó. Það æðislegt að ganga út að vita, gott að vera með prik, það smá kríuvarparna á leiðinni. Og svo það jarðskjálftasetrið sem virkilega gaman að kíkja á, það smá leiksvæði fyrir börn og þar farið vel yfir söguna þá skjálta sem eru hér veturinn 75-6, aðal í janúar 76. En vel þessi verið að kíkja, þetta mjög, mjög skemmtilegt, mjög vinalegt. Svo hér versluninn Skerjakolla og hérna lítið kaffihotn, það sem að hægt að sitja sniður, fá sér kaffi og fara svolítið yfir landsins gagn og nöðsynjar. Rétt þetta 10 mínútum norðan við Kópasker komum við að bílastæði við veginn og ef við leggjum bílnum okkar þar, löbbum í 1-2 mínútur þá erum við komin hér niður að ægi fagurri strönd. Þessi vík sem á bakum mér heitir Hvalvík og hér náttúran hrá í öllu sínu veldi. Þetta staður sem við skulum stoppa. Hún alveg mögnuð náttúran hérna. Það fangar ímyndunaraflið að keyra fyrir sléttu, Melrakkasléttu. Ég hérna við Sigurðarstaðavík og það einstaklega skemmtilegt vegstæði hérna. Við keyrum hérna milli lóns og eða vass og sjávar hérna hinum megin og þetta fangar einhverja frumkrafta innra með manni að fara þessa leið. Þetta hrátt, þetta ögrandi en óbóðslega fallið. Ég kom út að Raunhafnartanga hér allra nyrst á Melrakkasléttu og austast. Mörg lærðum við það í skóla að Raunhafnartangi væri nyrsti oddi landsins. En hann það ekki. Það Rifstangi sem hér eilítið vestar. En hann skagar heilum 68 metrum lengra til norður, heldur en Raunhafnartangi. En hingað hefur nú samt sem áður komið talsvert mikið af fólki og gift sig hér út á Raunhafnartanga í þeirri trú að það væri á nyrsta odda Íslands og eins eiga það til að koma hingað ferðamenn sem telja sig ganga yfir Heimskautsbauginn sem hérna. Hann ekki langt frá, hann 3 kílómetra hérna undan ströndinni, þannig að þetta það nærri lagi, en ekki alveg rétt. Fuglalífið hér á sléttu ótrúlegt. Það sama hvar við keyrum, hvar við göngum, hvert við förum. Allstaðar fugl og þetta mikil paradís fuglaskoðara eins og gefur að skilja. Og hér hefur verið byggt, við erum rétt norðan við Raufarhöfn. Við erum 3 mínútum frá Raufarhöfn hérna norðan við. Það verið byggt hérna fuglaskoðunar skýli og hérna á bakfum í víkinni sem við sjáum eru þúsundir fugla á vappi. Thank you.
Raufarhöfn er gamall síldarbær. Við sjáum ummerki þess hvar sem við förum. En hér að finna ótrúlega gestrisni. Fólkið hlýlegt og gott. Og ég mæli með því að við kíkjum inn á Kaupfélagið eða á Hótel Norðurljós. Spjöllum við fólkið. Njótum þessa að kynnast fólkinu sem hér býr. Ég stattur við heimskautagerðir, eins og við sjáum hér á bakvið mig. Heimskautagerðir er ákaflega merkilegur staður og þó hann sé nýlegur, þá á hann rætur djúft í íslenskri menningu. Öll táknmynd heimskautagerðisins er sótt aftur í Völuspá og aftur í gömlu ásatrún okkar og við sjáum ekki núna nema brota því sem að koma skal hér í heimskautagerðinu en við sjáum þó þessi mikilfenglegu hlið hérna á baka mig, en þessi hlið snúa í höfuð áttirnar. Hér gaman að koma.